Hello students, welcome to you in virtual class. Today we should read the English book, English Reader, Class 6. The first lesson is Assembly. This is Assembly, page number 9. Okay, first of all, this Assembly, the poem is written by Annie Bell. Yes, written by Annie Bell. Assembly means in school we should do the assembly in the morning time. Yes, the small boy is a speaker. He announces or he tells about the assembly, what will happen in school or what happen in school is in the assembly time. Okay, हामीले एसेम्ब्लीमा बिहान अथवा साँझ गरिन्छ, भेला गरिन्छ, त्यो त्यो बेलामा के भएको थियो भन्ने कुराहरू यसमा मेन्सन गरिएको छ. Okay, first of all, I'll read the difficult word. Listen it. Teeter means quite laugh. Then scatter means to move. To remove. Okay, scatter भनेको the scatter means to run with shot. To run or to move. Okay, then sculptor, the correct meaning SCUTTL, scuttles means to run with short quick step. Okay, then borrowed, BURROWD, it means to get buried. Frowns, annoyed. Flutter, tight movement. Flutter means molds, small pieces. Okay, molds, small pieces. Chained, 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 came up, the label. Then shuffled means to walk slowly. Banged means hit. Startled, startled means frightened, surprised. Lectern, a tall piece of furniture. Lectern means furniture. And fright means fear. FRIGHT, fright means fear. Yes. Jabbed, JAPPT, jabbed means to hit or destroy. Okay. Feral, FERL, it means wild. Okay. This is the difficult word. First of all, you should read the difficult word. Then I will start the poem Assembly. The Assembly, the poem written by Annie Bell. Okay. In this poem, the first stanza, somebody whispers something and a little teeter, scatter and sculptor along the road. The burrowed under a heap of teachers' frowns. Nobody spoke. In the assembly times, somebody whispered something. है, जब हामी एसेम्ब्ली गरिन्छ कुनै एउटा कहानी खुसी गर्छ अरे, विस्पर है, कुनै विद्यार्थी एउटा बच्चा कहानी खुसी गर्छ, समथिङ केसको बारेमा उसले भनिरहेको हुन्छ. एन्ड अ लिटल टिटर, अनि त्यहाँ के हुन्छ, अ लिटल टिटर भनेको सानो हाँसो जस्तो. यस है, अरू हाँसिदिन्छन्, टिटर क्वाइट लाभ. स्किटर एन्ड स्कटर अलङ द रोज. रो भने त्यो लाइनमा, रो भनेको जुन क्युमा हुन्छ त्यसमा के हुन्छ भन्नुहुन्छ भने टु मुभ, हजुरले टु रन है, यताउता हिँडडुल गर्ने है, बिस्तार हिँड्ने. बिचबिचमा जब हामी एसेम्ब्ली गर्ने क्रममा पनि हजुरहरू ठ्याक्क लाइनमा भित्र पस्नुहुन्छ, फेरि हाँस्नुहुन्छ, कोही जिस्किनुहुन्छ है, त्यो जुन एसेम्ब्लीको बेला. द buried under a heap of teachers' frowns. On that time, the teacher looked to them. है, शिक्षकहरू, गुरुआमा गुरुआले सबलाई हेरिरहनु हुन्छ. It means buried means get buried, hidden.
है नदेखिएको हिसाबले उहाँले हेर्नुहुन्छ अन्डर द हिप अफ टिचर्स फ्रन्ट मिन अनवेड है जब टिचरहरू रिसाइरहनु भएको हुन्छ उहाँलाई हेरेर जो विद्यार्थीको चाहिँ व्यवहार देखेर नोबडी स्पोक बट नोबडी स्पोक इन द्याट टाइम हेर्नुहुन्छ अनि ओके रिसाउनुहुन्छ मनमा नै रिसाउनुहुन्छ तर त्यो रिस देखाउनु हुँदैन नोबडी स्पोक तर कोही पनि बोल्दैन त्यहाँ द हल वाज ह्युज विथ साइलेन्स ओके द हल इन द एसेम्ब्ली हल इज ओके वाज ह्युज विथ साइलेन्स है सबै चुपचाप भइरहेको हुन्छन् आफ्नो एसेम्ब्ली भइरहेको हुन्छ त्यहाँ कोही पनि हल्ला गरेको हुँदैन नो वर्ड्स फ्लटर अन द इम्टी इयर त्यहाँ कुनै पनि वर्ड ओन्ली टाइट मोमेन्ट दियो फ्लटर मिन टाइट मोमेन्ट ओके अन द इम्टी इयर खाली हावा उयो हावाको गति मात्रै हामीले त्यहाँ देख्छौँ है अरू त्यहाँ कुनै पनि हुँदैन आफ्नोमा साइलेन्ट भएर सबैजनाहरू उम्मिएको हुनुहुन्छ ओन्ली डस्ट मोट मुभ है ओन्ली हावामा धुलोको कण मात्रै त्यहाँ घुमेको देखिन्छ आएको देखिन्छ इन द क्युरियस लाइट है एउटा क्युरियोसिटी अब के हुन्छ भन्ने सिचुएसन छ लाइट है त्यस्तो यसपछि के आउँछ त अब भन्ने कन्सेप्ट एउटा क्युरियस जागेको हुन्छ द्याट चेन इट सेल्फ अफ द विन्डो यस यु सुड टर्न द पेज turn the page please okay here that chain itself up to the window okay your chain that chain means that came up the level itself of the window है झ्यालबाट हेर्दाखेरि त्यो लेभलमा आइसकेको हुन्छ एन्ड पियर थ्रो र त्यहाँ झ्यालबाट हेर्दाखेरि के हुन्छ भन्नुहुन्छ भने कहीँ ग्रुपहरू सिधै समबडी कप है कहीँ खोकेको कहीँ हाँसेको त्यस्तो देखिन्छ फिड सफल देमसेल्फ सफल मिन वर्क स्लोली है कुनै बिस्तारै हिँडेर लाइनमा आएको देखिन्छ द हेड मास्टर ब्याङ हिज फिड इन द्याट टाइम द हेड मास्टर मिन द प्रिन्सिपल वाज भेरी एङ्ग्री टु सो द बिहेभियर अफ द स्टुडेन्ट्स है त्यो देखेपछि हेड मास्टर धेरै रिसाउनुहुन्छ र ब्याङ हिज फिस्ट है उहाँले जोडसँग मुड्कीले हान्नुहुन्छ ब्याङ मिन्स हिट फिस्ट अन्टिल द स्टार्टल ल्याक्ट्रन जम्प विथ फ्राइट है त्यहाँ बेन्चहरूको ग्रुप हुन्छ बेन्चहरू राखेको हुन्छ क्लासमा है त्यो डरले स्क्याटल ल्याक्ट्रन जम्प विथ फ्राइट अनि डरले त्यो ओके फ्राइट मिन्स फियर त्यो डरले ती नागेर जम्प गरेर त्यहाँबाट भाग्छन् यु down there okay that boy in the green shirt the teacher indicate the students है इन्डिकेट गरेर ग्रिन सर्ट लगाएको विद्यार्थी यु डाउन दियर है त्यहाँ चुप लाएर रोमा बस्नुहोस् भनेर यसरी चाहिँ एनाउन्स गर्नुहुन्छ हिज साइन पोस्ट फिङ्गर ज्याप अस अल ओके हिज साइन पोस्ट फिङ्गर ज्याप JPPT jump into heat or destroy us all है तपाईको एक्टिभिटीले सबलाई डिस्टर्ब गर्यो है नराम्रो व्यवहार देखाउनु भएन बट नोबडी मुभ्ड नोबडी स्पोक त्यो भनिसकेपछि आफ्नो ओके यु क्यान सो द गुड बिहेभियर इन द एसेम्ब्ली टाइम व्हेन द टिचर एनाउन्स इन द्याट टाइम द स्टुडेन्ट अल द स्टुडेन्ट वाज पज है सबै चुप बस्नुभयो Nobody spoke. Only the teacher feared as anything. है only the teacher है जब एउटा क्वाइट लाफ हाँसोमा जस्तो आयो fear mean wild as anything wild भनेको नराम्रो स्वभाव देखाएको anything blunder around the room है गएर त्यो रुमको जताकति गरेर ब्लन्डर मिन्स द केयरलेस मिस्टेक स्टुपिड त्यस्तो खाले व्यवहार देखाउँछन् अराउन्ड द रुम त्यो रुमभरि सेकिङ स्केप त्यहाँ खोजिन्छ भाग्छन् वेल आई मिन्स द स्कुल युनिफर्म इट्स ग्रे ट्राउजर्स एन्ड द सर्ट इज ग्रिन है सबैजना के हुन्छ भने स्कुल युनिफर्ममा हुन्छन् द स्कुल युनिफर्म इट्स ग्रे ट्राउजर्स एन्ड द सर्ट इज ग्रिन तर सर्ट के हुन्छ ग्रिन कलरको हुन्छ फ्रम दिस पोइम वी नो द्याट द स्पिकर इज अ स्मल बोय okay who read
इन स्कुल जो स्पिकर हुनुहुन्छ सानो बच्चा हुनुहुन्छ उहाँले स्कुलमा देखिएका कुराहरू यसमा मेन्सन गर्नुभएको छ है लेखिएको छ यहाँ ओके इन द एसेम्बली टाइम्स all the students must be stay in queue, all must be silence, but here some students make laugh, then did the bad things, so that the teachers are angry and they hit to them, है पनिसमेन्ट दिनुहुन्छ यसको मतलब पहिले आँखा तर्नुहुन्छ हेर्नुहुन्छ यसले गर्दाखेरि बच्चाले नमानेपछि ब्याङ्ड भनेको छ यहाँ ब्याङ्ड भनेको हिट द स्टुडेन्ट्स है अनि बिचमा जुन एसेम्ब्लीको बेलामा टक गरेको हाँसेको कानी खुसी गरेको जस्तो व्यवहारहरू देखाउनुहुन्छ यो भनेको हाम्रो स्कुलमा भइरहने एक्टिभिटी हो यसलाई द ओके एनिबेल राइट द टाइटल अफ द एसेम्ब्ली भन्ने यसरी दिनुभएको छ है अब यसलाई हजुरहरूले राम्ररी पढ्नुहोस् र अझ बुझ्नुहोस् है यसमा एसेम्ब्लीमा गरिने स्कुलमा गरिएको एक्टिभिटी सम्बन्धी यो पोइममा डिस्क्रिप्सन गरिएको छ ओके अल अफ यु प्लिज टर्न द पेज 11 है अब हामी जान्छौँ भोक्याबुलरीमा जान्छौँ वानमा जान्छौँ फाइन्ड द मिनिङ ओके फाइन्ड द मिनिङ of these words from the list given below. Yeah, fried, jab, mod, scuttle, borrow, bang, skitter, chin, shuffle, titter, fear, okay, startle, lectern, flutter, frown. Okay, these are the words. You should write the correct word in the correct meaning. Here is the meaning also. All have listen carefully. I'll say the meaning and a word. Number a quiet laugh. A quiet laugh you make because you are nervous or embarrassed. The correct word is titter. T-I-T-T-R. Okay. Number 2, to move somewhere quickly and lightly. Skitter. S-K-I-T-T-R. Number 3, to run with quick step. Scuttle, S-C-U-T-T-L-E, scuttle, S-C-U-T-T-L-E, scuttle. Okay, number next, get buried, B-U-R-R-O-W, borrow, hey, B-U-R-R-O-W. Then annoyed, looked, frown, F-R-O-W and frown, annoyed look means frown. Okay, then next, to move through the air with short, quick, light movement, flutter. F-L-U-T-T-E-R, flutter. A very small piece of dust, mote, M-O-T, mote. Okay, M-O-T, mote. Come up to the label, chin, C-H-I-N, chin. The correct word is chin. And to walk slowly and noisily without lifting the feet. Shuffle, S-H-U-F-F-L-E. Shuffle, S-H-U-F-F-L-E. Shuffle. To hit something hard, making loud noise, bang. Okay, it means bang, B-A-N-G, bang. Then to make somebody or something suddenly frightened or surprised, startle, S-T-R-T-L-E, S-T-R-T-L-E, startle. Okay, a tall piece of furniture with a sloping surface, lectern. It means lectern, L-E-C-T-E-R-N, lectern. To hit, harm, or destroy someone or something, jab. It means jab, J-B, Z-A-P, jab. Yeah. Fear, fright. Fear means fright. Wild, it means fearer. F-E-R-E-R, fearer. Okay, F-E-R-E-R. Okay. Then turn the page. Number 12, please. Number 2, put the words from the box above in the correct column. Yeah. Okay. We have the noun, verb, adjectives. Okay, please wait. Okay, here noun, verb, adjective, adverbs. Okay, we should write these words inside the correct column. Yes, noun. Listen the noun. Here, pride. Okay, you should write in the column of noun. Fright, F-R-I-G-H-T, fright, noun. M-O-T, mote, noun. L-E-C-T-R-N, lectern, noun.
FROWN, prawn, noun. Listen it again. Fright, moat, lectern, prawn. These are nouns. Verb, look the verb column. Bang, BANG. Zap, ZAP. SKITT, scatter. STARTL, startle. CHIN, chin. SCUTTL, scuttle. SHUFFL, scuffle. Okay, SHUFFL is shuffle. Then SHUFFL, yes. Then next FLUTTR, flutter. Next BURROW, borrow. Then last TITTR, tita. Okay, listen again. Verb: bang, jab, skitter, scuttle, chin, scuttle, shuffle, flutter. Okay, borrow, tita. In adjective row also you can look in adjective. Okay, in adjective, FERL, feral. Only feral is an adjective. Okay, then next, please, number 3, find synonyms of these words from the list. Okay, synonyms means similar in meaning. है हजुरले अब पोएममा भएको वर्ड वाइल्ड छ, वाइल्डलाई यसको सिमिलर मिनिङ, सिमिलर वर्ड है उस्तै मिनिङ दिने वर्ड पोएमबाट खोज्नुहोस्. वाइल्ड मिन फेरल, FERL, फेलर है. वाइल्ड मिन FERL, फेरल. Okay, next, fear. Fear means fright, FRIGHT, fright. Okay, these are the synonyms. Number 4, use these words and phrases in your own sentence. You should do yourself. है यी वर्डहरुको हजुरले अब मैले मिनिङ भनिसकेँ, यसको सेन्टेन्स करेक्ट सेन्टेन्स बनाएर लेख्नु होला. ओके, अब हामी अर्कोमा जाउँ. कम्प्रिहेन्सन है. कम्प्रिहेन्सन, एन्सर द फलोइङ क्वेसन्स. नम्बर 1, लिसन द आन्सर. Number 1, who do you think is the speaker in the poem? I have already told you, in poem, when I teach you the poem, in that time I announce the speaker is a young student. Okay, yeah, so that you should write the answer. I think the speaker in the poem is a young student. I think the speaker in the poem is a young student. Number B, what is the situation atmosphere in the poem? The situation in the poem is playful, which later turn tense. Okay, which later turn tense. Number C, what causes the teacher? How does it end? Okay, what causes the teacher? How does it end? A whisper by somebody causes the teacher. A whisper by somebody causes the teacher. Please stop. It gets borrowed under a heap of the teacher's frown. It gets borrowed under a heap of teacher's frown. Listen it again. A whisper by somebody causes the teacher. Please stop. It gets borrowed under a heap of teacher's frown. Okay. Number D. Number D. Why did the dust motes move? The dust motes moved in the curious light. The dust motes moved in the curious light. Okay. Number E. Why did the headmaster bang his fist? The headmaster banged his fist in anger. Okay. Why did the headmaster bang his fist? The headmaster banged his fist in anger. Okay. Why? Because he was angry with the students. It means, yes. Okay. Yeah. The headmaster banged his fist in anger. Number F. Yes. Was he able to point out anyone in particular?
No, he was not able to point out anyone in particular. No, he was not able to point out anyone in particular. Number G, what is the speaker attitude towards the headmaster? The speaker has a negative attitude toward the headmaster. The speaker has a negative attitude toward the headmaster. Okay, speaker को एटिट्युड के थियो नेगेटिभ थियो को प्रति हेडमास्टर प्रति. Okay, number last is what does the poem suggest about school assembly? The poem suggests that school assembly often misses its objectives ending children. Okay, listen it again. The poem suggests that school assembly often misses, है जो मिस हुन्छ in its objectives educating children. है यसको मेन उद्देश्य भन्दा बित्तिकै के हुन्छ भने बालबच्चाले यसलाई मिस गर्ने है यसलाई जुन एजुकेटिङ चिल्ड्रनले यसलाई के हुनुहुन्छ भने मिस के गर्नु हुँदैन जस्ता कुराहरू यसमा चाहिँ हामीले बुझ्छौँ. Therefore, listen it again. The poem suggests that school assembly often misses its objective educating children. है अब खास एसेम्ब्ली मिस गर्नु हुँदैन तर भाइ बहिनीहरूले एसेम्ब्लीलाई के हुन्छ मिस गर्न खोज्छन् किनभने यसमा चाहिँ अनुशासित ओके वी द स्टुडेन्ट्स मस्ट बी डिसिप्लिन एन्ड गुड म्यानर वी सुड सो इन द एभ्री टाइम्स ओके फ्रम एसेम्ब्ली वी क्यान गेट द नलेज अबाउट डिसिप्लिन है डिसिप्लिनका कुराहरू पिसका कुराहरू सबै यसमा हामीले थाहा ओके एनाउन्स गरिन्छ. त्यस कारणले खास विद्यार्थीलाई यसमा अलिकति असजिलो फिलिङ गरेको महसुस गर्छन्. डिस्कस एन्ड आन्सर. ओके व्हिच सेन्स डज द पोएम मेनली अपियल टु. नम्बर 2 को डिस्कस एन्ड आन्सरमा नम्बर ए व्हिच सेन्स डज द पोएम मेनली अपियल टु. द पोएम मेनली अपियल टु द सेन्स अफ साइट एन्ड साउन्ड. ओके टु द sense of sight and sound. Number B, does the poem have a rhyming pattern? No, it does not have a proper rhyming pattern. No, it does not have a proper rhyming pattern. Okay, please, all of you should turn the page. Poem मा एकचोटि हेर्नुहोस् सबैले. यसमा राइमिङ भनेको जुन ओके स्टान्जाको लास्ट वर्डहरू हुन्छ लास्ट वर्डमा एकचोटि पढ्नुहोस् त. समथिङ टिचर रोज फ्राउन स्पोक ओके साइलेन्स य मुभ लाइट. देयर इज नो राइमिङ प्याटर्न है यो राइमिङ प्याटर्नमा छैन यो पोइम. ओके यो पोइम राइमिङ प्याटर्नमा छैन. यसमा त्यही भन्यो डज द पोइम हेभ अ राइमिङ प्याटर्न. ओके द आन्सर इज नो इट डज नट have a proper rhyming pattern. Number okay C, the poet uses several images that appeals to our sense and sound. A little teacher, skater under the scuttle. Also, Rose is one such image. How many of those images find? Okay, यसमा you should do yourselves है हजुरले त्यो इमेजहरू के गर्नुभयो यो आफै लेख्नु होला. ओके अब यसमा म हजुरलाई फेरि एकचोटि के रिभिजन गर्छु भन्नुहुन्छ भने यो पोएम लेखिएको छ एनिबेल है रिटन बाई एनिबेल. दिस इज द टपिक्स इज एसेम्ब्ली. द एसेम्ब्ली मिन्स in school time we should do the assembly. In that time the student must be stand row and we should do national anthem as well as the extra activity. When we will be ready for our national anthem the student must be silent. But in these poems the students whisper कानेकुसी गर्ने जिस्कने चल्ने जस्तो व्यवहारहरू देखाउनु पर्छ हो. अब यसले गर्दाखेरि द हेडमास्टर वाज एङ्ग्री एन्ड ही हेट द स्टुडेन्ट्स है. तर त्यो विद्यार्थी सबै ड्रेसमा हजुरले पिक्चरमा पनि हेर्न सक्नुहुन्छ सबै युनिफर्ममा ठ्याक्क उभिएको देखाएको छ. यसरी नै हामीले एसेम्ब्ली गर्नुपर्ने हुन्छ. एसेम्ब्लीमा कुनै पनि विद्यार्थीहरू विस्फर गर्ने कानेखुसी गर्ने एकले अर्कालाई टच गर्ने त्यस्तो हुँदैन है. शान्त पिसमा आफ्नो के
स्पेस मेन्टेन गरेर ठ्याक्क सिधा यसरी बस्नुपर्ने हुन्छ। यो हजुरलाई थाहा छ हो। यही स्कुल एसेम्ब्लीको बारेमा यो पोइममा भनिएको छ। थ्याङ्क यू। लेटर आई विल टिच यू अगेन ओके फ्रम ग्रामर इट मिन्स सिम्पल पास्ट है म पढाउने छु। थ्याङ्क यू गुड बाई सी यू अगेन।